nalang marpusa langdong taridah surut semangat mulo bapa makop-kop namion ganupan niombahmu langong gaham ringisan marsik pesitaronanmu HP marujung magoluhmu tading mainan nama balu langdom sopat martona bay parujung ni goluhmu janah lang sopat be ididaham anak mon mar hajabuan in manahu halungun hon bani parmisirmu holong mahang Tuhan apohi purnami jalo hamba bapain hundul isiamunmu tangis doganu hanani nama goan ini Kamis 22 sekira pukul 00.30 di Rumah Sakit Bayangkara, Polda Jambi. Selamat jalan sekarang. HP marujung magoluhmu tading mainan nama balu langdong sopat martona bay parujung mi goluhmu janah lang sopat be ididaham anak mon mar hajabuan in manahu halungun hon bani parmisirmu